rosalega góð manneskja. Góður og hlýr og hann er rosalega góður pabbi og ég held að hann sé góður fjölskyldufaðir. Og hann er góður vinur og hérna skemmtilegur. En hann á svolítið erfitt með að hérna koma sér svolítið eða sínum hæfileikum á framfæri, finnst mér. Það hefur eiginlega verið hans svona ókostur, pínu feiminn bara, eiginlega. Sem er eiginlega synd af því að hann er hæfileikaríkur. Það segir Alana. Er hann ekki besti pabbi í heimi? Veit ég, vel gert, þetta var bara svo verið stofinu heima og þetta var bara rólegt. Já, takk fyrir það, takk, þetta er mjög skemmtilegt ekki. Hvernig leiður á sviðinu? Bara mjög vel, þetta er stofið glæsilegt. Herðu, ég veit að þú ert mikill Michael Jackson aðdóndi, ég ætla að leifa þeirra að láta ljósið skína hérna. Já. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts.